Bon bini bek na Kòrsou. Danki, danki Germaine. Tin un konferensia geweldig ku boso a bai siman pasá. Por a konta mi un tiki di e konferensia aki? Oh wow, si. Good to be back. Kontentu di tei, pero tabata algu inkreibel. Un eksperiensha ku nos a biba pa e di selebrando eigenlijk e di 50 aniversario di Ronald McDonald House Charities mundialmente. De 50 aña pasá ku nos a lanta e promé kas di Ronald McDonald na Philadelphia. Anto ya, bo por imaginá bo, nos tin konferenshanan regularmente durante añanan, pero esaki tabata èkstra spesial. Bo tin partisipantenan di henter mundu, 1700, di mas ku 60 pais rònt mundu kaminda tin e konsepto di Ronald McDonald, tabata tei presente pa bin huntu, share eksperensianan. Anto tin ki selebrá tambe lokual ku nos a logra durante e 50 añanan. Awor a bisa menshoná e kantidat di partisipantenan ku ta tin e konferensia i tòg bosnan ta tin un oportunidat pa presentá i ta den un panel. Por a konta mi un tiki di e panel aki i kiko spesífikamente bosan a presentá? Yes. Sí, bo sa tin ora mi mes ta lubidá riba e, e ya, eigenlijk e e parti eigenlijk hopi uniek di haña e oportunidat komo Kòrsou pa presentá na un konferensha asina. Pero ya, Kòrsou a bin ta profilá den Family Centered Care na un manera ku eigenlijk a haña rekonosimiento mundialmente den nos organisashon i pafó di dje tambe. Nos komo pais chikitu den nos parti di Amerika, Latinoamerika, Karibe, ta un di e proménan ku eigenlijk a kuminsá traha riba e konsepto di Family Centered Care. Nos ta mira nos tambe komo pionero den e field, anto m'a yega di hasi algu chikitu pa den un konferensha, panel, den nos ya grupo mas chikitu. Pero esaki pa nos tambe tòg tabata un oportunidat grandi pa presentá pa henter mundu eigenlijk lokual nos a bin ta hasi. Cuando bo ta menciona Family Centered Care, Ja. kiko specificamente di Family Centered Care nos ta bezig ta aplica awor aki na Curaçao Medical Center cu bosnan como Ronald McDonald ta tin un impacto riba dje? Si, bo sa, mi pensa bek, mi ta pensa bek un tiki paso celebrando 50 aña bo ta pensa riba e eta ki ke trayecto cu bo a bin ta hiba cu a hiba nos na awe aki den Curaçao Medical Center, pero nos a bin ta wak e necesidad pa ya ora un mucha ta malo mi ta spliké semper asina facil ta e famia di e yu bo no por lubidé, e famia ta parti di e cuido cu bo tin cu duna e yu. Dus nos a catch on riba esei for di tempu ku nos a drenta na Seahorse, anto awor ku nos a yega Curaçao Medical Center siguiendo e trabou a bini lokual ku nos tur a biba ku ta covid, e pandemia, ku pa nos eigenlijk tabata un oportunidat, e tabata un problema ku nos a stòp di mira komo un problema sino un gateway eigenlijk pa habri oportunidat pa sigui brinda pa Family Centered Care, sigui bringa pa Family Centered Care. Pasobra tabata fásil toen der tijd bisa no, bo sa, nos tin ku sera, ya, nos a sera aki den tambe, anto no ta nos so sino henter mundu. Pero juist nos a mir'é komo un oportunidat pa sigui bringa, pasobra kaminda ta un baby en bon por bisa e mama a nota covid mi no mag tei. Kabida tin un mucha malu, bo no por bisa esei, dus ami ta mir'é juist komo algu ku huntu ku Curaçao Medical Center nos a hasi hopi bon, nos a buska ekspertisio di rònt mundu wak kiko ta apliká na otro hospitalnan ku por ta ta hopi mas avansá i ku hopi mas rekurso ku nos, anto nos a bisa no, we just gonna do it, nos a hasi konferenshanan, konferensha ta zona un palabra grandi, seshonnan, workshops ku Curaçao Medical Center su team pediatriko pa nos a sigui brinda pa kas a habri porta pa famianan por ta huntu ku nan yu malu. Pasobra ya, e ta prueba ku unu bo no por hasié, eso ta inhumano, ta derecho di hende pa nan ta ku nan yu, pero dos e yu ta bira bon mas lié i e famia ta keda bon mihó si e ta huntu i e ta parti di e kuido di e yu. Dus esei ta Family Centered Care i esei ta un trabou ku nos a bin ta hasi huntu ku Curaçao Medical Center, di kual ya mi ta hopi orguyoso di dje i great ku nos por a mustr'é einanan na Chicago. I e bunita di e impakto di bosan aki ta ku bo ta mira ku awor no solamente departamento di mucha ta kuminsá amplia nan orario pa famia, pero sino tiki tiki nos ta kuminsá mira esaki den henter hospital. Pronto nos lo mira kambionan grandi. Sí, esta bunita esei. Dus esei wetando bek e trabou ku nos a bin ta hasi i nos nos huntu ku un tim di dòkternan ku ta gewoon speshal. Pa mi tur dòkter ta speshal pa e trabou inkreibel ku nan ta hasi i nan nan ya nan profeshon ta kuida hende. Anto tin ora nos ke lubida esei, pero nos a bin dal den e dòkternan di mas speshal, pasobra dòkter ku ta kuida mucha pa nan semper nan tin den nan kabes van ey e mucha ey mi tin e mama ku e tata pará banda di mi, mi tin e rumannan. Dus nos a bin dal den e dòkter speshalnan ey ku a yuda nos, anto a trese nos kaminda nos ta awe aki. Hospital kompleto ta embrace e parti ei pasobra atrobe bo ta bisa kaminda un mucha ta malu e mester su famia pero tur hende malu mester nan famia. Dus pa nos wak bek awe na unda nos ta, di unda nos a bin na unda nos ta awe anto kaminda hospital ta bayendo pa habri porta pa famia den su totalidat ta algu ku mi no tin palabra p'e e ta Ya, si ta esaki so nos ta bai logra, es ta un bunita kos. Pero mi sa ku tin hopi mas kos ta bai bini ku ta benefisiá pashènt, ta benefisiá in the end e komunidat di Kòrsou pa nos ta mihó. Sigur sigur, hopi bunita. I por último, di e kor ku bayendo bèk na e konferensia mes, ta tin algun seshon òf un seshon ku bo bisa hey e seshon ke hasi un impakto grandi riba mi? Sí, wow, ti tin diferente, ta tini unu ami huntu ku Dòkter Longayu a biba e seshon ku tabata bai over di trauma informed care. Anto e ta un tiki borduur dor riba e trabou di family centered care, paso e ta siña bo wak hende den un otro lus. Hopi bia nos ta husga hende, nos ta bisa an ba hasi esaki, dikon ba hasié? Anto e Trauma Informed Care ta laga bo wak kada hende individualmente komo hende, anto hasi preguntanan diferente, puntra kiko a pasa bo, siña bo wak for di e lus ei. Kada hende tin un ya un eksperensia ku nan a biba. Tin situashonnan na kas, tin kosnan ku nan ta karga kuné ku ora bo wak e hende no nesesariamente bo ta wak, pero ta trauma informed ta pone bo mira hende den un otro lus. Entonces esei tabata un lès ku ya ami a haña wow, anto ora mi ta sinta banda di un dòkter renombrá anto e dòkter bisa mi wow, esta un bunita ya materia, anto algu ku nos por bin apliká akinan tambe. Tabata esun ku pa nos mas a resaltá. No, danki Claudia, danki pa bo tempu, pa e entrevista i tambe danki ku Ronald McDonald por ta un pilar di Curaçao Medical Center. Semper na òrdu.